Cúig, ceithir, trí, dó, héan, tá muid beo. Tí riomh seo bhríon rís I léamh na Nuacht as Meiricea. Tá sé déalúin an 8 meitheamh 2015. Thos an lá go bháistúil grúama duifin sa spéir bhí sé chomhdorcha sin go raibh na saoil seo leasa a cheart faoin deithechlog thosa na scamhail ag glána agus nuis tá spéire agan bhreac le scamhail bhána agus is féidir an ghrian aiceil agus na saoil seo bhuachas le dia. Ach ní túra aimsire é seo ach túris go Nuachta. Scéala bhí héin an na New York Times inniuh scéala idirnáisiúnta sé bhí tóchan sa Turc thar seachtaine agus breanaíonn sé gur thug pobl na Tuirce affirt do uachtarán na Tuirce Recep Erdogan. Cibé cháil a fórtaí an móra bhí acu go dtí seo. Ní dóilm gur cháil siad an rialtas amach ach níor fuirimú an rialtas nua go fóil. Ach ní hé cailún siocháin an fórtaí sin an scéal tábhachtach. Dá an scéal dá bhuaitach an túsal Erdogan an móramh sa tóchan bhí sé gceiste an bhunreachta airthú agus bhí seo ag chur scaoil dhaoine mar is déan dheis sé. Agus bhí feitís dhaoine go mbeadh an Tuirc I dtrú Islam Chamadaí ach níor tharla sé. Cibé ní hé gnáthúircí ábhar an bhí fictiúir an New York Times ach na Cuardaí mar sa tócháin seo den chéadúir a riamh deire chomá sin le scoláta iarthóirí na Gúrdeach go mbeidh siad an dul-isteach sa Pharlaimint an sin. Tá córas ag an Turc mar atá ag an Ghearmáin go gahad a fórtaí ceatadáin áirithe a tharú sa ligfharisteach sa Pharlaimintú agus tháirí an pártaí Cuardaach an teorann sin agus fágann sé go mbeidh siad ag dul isteach I Pharlaimint na Tuirce sar a bhfad. Bhí caint ar an SNP siad Cuardaí Albany na Tuirce well nó ní cheartm sin rá mar tá na Cuardaí tá talamh ag na Cuardaí a leathan na bhfad thar teorannach I na Tuirce isteach san Iarrac agus sa Tíre fiú sílim a Tíre agus dá réir sin ar nó tá feitís agus an ceartach chu ag rialtas na Tuirce go núsáidtí an pártaí Cuardaach chun taú le Kurdistan nach bhfuil aitheanta sefigiúil idirnáisiúnta ag go fóill ach táir na bhacain gan éon rabhairt. Scéal náisiúnta ag baint leis na rialtais stáit Comnadacha. Well, bhí ceartam a rá na rialtais stáit poblachtánacha.
Bhín rialtas seo chomh rite le cánacha dheara agus buséide dheara nuair a chúisiad isteach in Neffig ceir nó sé bliain ó hin go bhfuil fibranní móra rompan is beidir gur com leo faoi seo. Ach sé tá sa vibe nó nach féidir leis na rialtas gníomhú gan an tarigad cánach sin. Gur maithagad Grover Norquist. Sé felsúnach Grover Norquist gur cheart airigid a chuineál an rialtas. An rialtas a bhachtú agus nuair a bhais an rialtas beag go leor warú. Agus sin bhéidir atá raibh na rialtas seo. Ar a tíh eile ní cheart an bheith dúiltú bheith caithfh smaointe chus Grover Norquist amach céad fan géad. Tá an ceart aige ó thaobh blóirte. Cuid mhaid an na rialtas stáit bhí sé de caithfh bhád an nómarcha airgid stuff beidir gur bhearigh an go príomháideach. Cibé fiú na rialtas poblachtánacha is stáit mar Illinois, Kansas agus Louisiana, tá siad a tuairt le fios nach bhfuil an targadach chun gníomhú mar is ceart. Agus tá sin a raic idir na governóirí poblachtánacha na stáit sin agus na reachtas. Is cás faoi le Kansas agus caithfar smaoine bhreis ar a leabhar sin. What's wrong with Kansas? Tá poblachtánaí lárnacha Kansas ag dul ggófort leis na déanlathaí in agha gobernóra mar gheall ar an easnamh $400 milliún tá sa stáit sin faoi láthair. So sníor scéal sin. Scéal náisiúnta eile tá bainteach leis an tre altannaí tarsúil ag an New York Times le tamlanis faoin na hiorthóirí i leagadtá choristeach ar enamnúchan na báirtithe do háchan na huachtaránachta an bblion se thugainn. 2016. Bhain an scéal seo le Scott Walker, Governor Wisconsin, agus mar a bhhailíú an targad go léir a bhí teastáil chun é choristeach an Neffig an sin. I bhírinne bhain an scéal seo le feardar ben Michael W. Grebe, Wisconsinach, cosúil. Bhaile an targad le chéile trína cheanga leis an Bradley Foundation fundóireacht a bhhaine le smaointeoireacht cumádach go háirithe smaointeoireacht airgeadais. Tá Bradley Foundation seo dú le bancéirí agus tionsclóirí agus intleachtóirí cumádach. So sin le Scott Walker, ní nuaíocht é an áíre ach sais chuirsís ar an bheachtas sin agus mar é deire le Walker governóireacht Wisconsin a bhaint amach. Scéal idirnáisiúnta bhaint leis an rúis. Tá an rúis ag úsáid airgid cúdaí agus idéolaíocht inaíonaíochar chun daile leis na smachtmhainní atá ar an rúis ó
rinne siad an tinrúthar sin isteach san Úcrain. Ar nó, deir hí na Rúsí gur bíad ceannarchaí prórúiseacha san Úcrain faoi deara mar cheantaíú an Crímé ó halamh Úcrainach go halamh Rúiseach ach tá sagann gur bíad na Rúsí faoi deara. Cibé tá is cosúil go bhfuil an Kremlin ag dineasáiríireachta an réig a bheala mar dá naidreoch leo abramís chabhrathóirt don réig in amaghátais tá ar a caint faoin Grexit faoi láthir agus tá an réig in airce na Eorpa i dtíobh an tarigid bhfuil an Eorp orthu, tá ag an Eorp orthu go leiscéil. Agus cibé, ní féidir leis an Aontas Eorpach leannacht rá leis na smachtbhánaí gan bhóta tá ó gach tír san Aontas Eorpach. Nis dá naidreoch leis an rúis an réig a bheala, béidir go bhfeirteach an réig na smachtbhánaí sin a bhriсе. Ar nó chuir sé olc an dain ar na tíre eile san Aontas Eorpach, agus go cinnte dearfa chafaí an réig amach as an Aontas an íomrad mar sin. Feicir mar sin céir de thorlós. Ní dóilm go bhfuiltóch an réig in aine smachtbhánaí muna mecha is acu go rá sé géiste an Aontas Eorpach iad a chaithfh amach cibé. Feicim muid céir de thorlós, scéal simúil go leor sílan, so sin. Scéal as poblacht na Seice agus caithfir rágur scéal úfásach é ach baineann sé le gnó na telefíse agus ní féidir dul róíseol sa telefís. Tá tíre na lár Eorpa fós faoi ghríocht telefís an réalachas. Réalachas? Sílan go réalachas é. Anis agus brean ó ime. Bhí an focail le an táman óin. Réaltocht. Telefís réaltocht. Séir atá si de déanana ná ag chur iarthóirí Irais go dtí 1939 nuair a chó na Gearmánaí, nuair a ghó na Gearmánaí seileamh ar phoblacht na Seice. Agus sé a chaithí na daoine na hiarthóirí seo dhéanana ná ligintarb gur Seicí iad den nám sin agus marachtáil faoi ghóaltas na Gearmánach ar nó caithe go bhfuil sé seo chur olc an dain ar na Gearmánaí ach chuir is féidir dhéanana na seo telefís réaltochta tá an bailú dhearb. Ba scéal eile bhainteach le FIFA agus Sepp Blatter ach go háidethe Jack Warner. Fear as Trinidad agus Tobago, tír sa bhuiir Charib. Bhí in Gníomhar lárnach i FIFA i déanaí. Well, sna nóchatí dearan. Ach idir dálín táthar ag tuairt le fios
gur ghlach sé le breabunnaí agus go nearna sé chalí sí eile agus sé go háir réimar a FIFA agus tá úfás phobal Trinidad agus Tobago tá príomhhearra na tíre sin an churna léagúil siad tar an stracháil ar a tír agus béidir go bhfuil sin an méid ó híobh scéalta de scélín bhealgaile bhaintach le bhirt déalaí as príosún in upstate Nuacht an gúsáid zúrla sí cumhachta agus tá siad fós saoir. Tá thuirg tuairt le fios go nearna Chris Christie gníomh mídhleathach agus é ag aircú duine cint. Ní bhreanóid mé isteach sa scéal sin go fóil. Ó híobh spórte Wayne Stan Wawrinka an comórtas oscailte sa rank I leadóg dul an scéal. Thart ar seachtaine chomhthortas leis agus sin déir leis na scéalta. Mar sin guím seachtain, deas, séimh, síocháanta ó ra bhléir agus chéadú eile bhecinn sibh mé rádéarmh go nóidí sibh.